No, już mie kopruchy pożarły. Kopruchy cie żerōm, ja? Moc kopruchōw tu je. No, ale rōb mi to zdjyńcie, co? Za chwila. Oberschlesien ist mein liebes Heim. Witōm wos, roztōmili, na trzecim dniu Garbojamy i troszka wōm znowu coś pokoża ciekawego. Widać mie, ja, bo uciynty żech je. Teroz wōm pokoża jednego z nojstarszych, chyba nojstarszego kefera na zlocie. Pōnyś 42. roku, w dokōmyntach mŏ 55., ale wyglōndŏ na lata 40. No i tu ftoś pozamiyniōł blyndy zadnie, powinny być myńsze. No i tam jeszcze tyż kierunkowskazy na błotnikach, tyż ich niy powinno być, bo tu sōm take wajchy. Ja. Tego niy powinno być. No i tu tyż złazisk, New Beetle i stary kefer. A to już je 96. rok, tam stary kefer, New Beetle 2000 keryś. Ja wōm pokoża i zobaczycie, jak różni sie autozlot. To samo 40. i 90. To jest to auto, co jechało. Ja. I tu już mōmy, zobaczcie, driny dla linkera. Widać, ja. To już je za moderne do mie. Za moderne. Z tyłu sztangi malowane. Kierunki na stół sztangach. Wczorej na scenie żech wystōmpiōł, jodłowołech trocha, Kwaśnica Bavarian Band, trocha my pogodali, chopy ze Ślōnska. No i było takie, taki bajerski fajer bōł. Potym pedzieli, bo jŏ im pedzioł, że je ze Ślōnska, pedzioł Oberschlesien, Sebastian aus Oberschlesien. I potym zadedykowali utwōr Ślōnski Fajer, czy jakoś tam dlŏ Ślōnzoka ze Łazisk Gōrnych. A dzisiej zapoznali my Ślōnzokōw, no już wczorej, ale dzisiej bardzij, bo pili my z nimi piwo, Ślōnzokōw z Łazisk Gōrnych, z Mikołowa, no i jednego Poloka spod Czynstochowy, kery tam z nimi sie skamracił. No i tak to je. Zusammen sie wszyscy kamracimy, kerzy majōm puklocze, roboki, kefery, chrząszcze, juliki. I tak możymy godać. No i jadymy durś, dzisiej tyż bajery, chociaż Dzisiej już niy bydōm bajerske rytmy, ale troszka take amerykańske Elvis. A zobaczymy, niy wiym, inksi niy sōm ôbleczeni, na razie ino jo, może troszka dziwnie wyglōndōm. Ujrzymy, czy inksi bydōm ôbleczeni. No i co, jadymy durch Oberschlesien und Bayern zusammen.